Kiya, prngaw ta hini sayang do, knkla kndsan ta Truku kida ha, ni ita Truku o, mkla balay tnsamac, kika kuxul balay snaw uri hiya. Tai saw balay mrisaw, mi mrmun balay risaw ksun, mrmun balay laqi Truku ksun ga. Nasi musa matuk saw kumay sa siida do, kika paru bi spruun uri ha. Ni mha tnsamac siida ksun o, ida muda kana saw psisir, aji da muda kana, ida niqan ka muda mspi kman siida uri han, kika ha klaun sa malu ho, aji malu ka daun ha tnsamac sayang uri minaw. Ni ida ka Truku suxan uri o, ida niqan sa, ida mrmun balay ni mkla balay ana manu uri, hiya, ana manu ini kngu ana manu. Ni wana kingal kari Truku suxan o, rmngaw balay ka drudan o, ni qtay kana sa mha tnsamac ka laqi o, ni laqi snaw ksun o, huya sa ka balay bi laqi Truku msa o, yaku laqi Truku, mkala saw 7 pahung kumay ksun, ni bukuy ta ida ha ksun puh, hiya, aji ski ka Truku suxan ga, hiya. Kika kisu pkla sa mrmun bi ka Truku, ana manu ini kngungu, ni o, ungat rgan kiya o, ida saw nii ka yaku o, laqi Truku, 7 pahung kumay puh, sa ka, saw nii ka kari Truku suxan, kika kari hnici drudan, ni kika sprgun balay laqi uri, nasi ga mstrung saw nii paru balay samac siida uri, saw smisu balay ka samac siida uri do ni ida wada mthuq balay. Ni o kika gnkla dha saw nii msa mstrung, ida nkiya kika quri saw gnkla kndsan dha Truku suxan kiya ha. Ni isu na tsaun kana laqi ta hini sayang. Ni rudan no rmngaw balay ha. Ni paru balay zan ha saw, paru balay spruun msa o ida kumay ksun. Kumay o ida dka saw gisu ngalan saw utux ha, utux saw dgiyaq. Ni daysa qtaan sa siida uri, inta duwa saw sliqun o, inta duwa bun uri msa. Ni nasi saw balay bi wada mstrung siida uri do, nga ixan kita. Ni kiya sa ida skula utux ka ni minaw. Naqah ka quri saw uda su siida uri o, asi ta ka qmlahang balay. Ni rmngaw bi ka rudan uri ha, nasi mlawa siida ka drudan saw dka, mlawa sa siida, mjilas siida ka, nasi saw ka bun siida ka quri saw kumay sa siida o, mdka huling ka hnang na ksun wah. Ni saw kika balay bi saw ga su smbu saw kumay sa siida uri do, kika balay bi mkla bi quri saw tnsamac ka laqi Truku ni, kay saw paru bi ka brihun su uri ha, paru balay ka saw da niqan ka aji mha marig ka uda su uri, saw nii ka kndsan, snisa drudan. Wada ta sasa samaw, sutaq mita kana minaw, ka huya sa ka gnkla saw nii Truku suxan, quri gnkla kndsan kumay. Kumay ga, kumay mniq hay dowras kumay ya. Dowras ni nasi niqan miyari ni pada, kumay 會出現。 Kumay duri o ita Truku nadan ta utux o kiya. 我們的神靈不打kumay，打了kumay以後會傳禍，非常現實的，那個是20多年以前的事情。No, 那個家康還有兩個30幾歲的，你可以去問那邊，有我這個話，兩次打 kumay。Msa pun nanta wada nada hake. 不到5年哦，一個車禍喪生，一個中風，兩個都沒有。年紀還不到40歲哦。印度，這我們的 gaya 這 kumay 不能打。他除了 utux 外，他的生存力很強，報復力很強。Miyah mhraw duri. 我們苗完就被追過啊，在苗完那邊曾經被攻擊過，那個是在小學二年級那個時候。 Pat kari, 香、金、爐、冰。 不要動嘛。一般說起來, kika kumay ga, mdka seejiq uri. Misu ta jiq hiya uri o. Saw ita misu hiya na. 我碰過好幾次啊。哎，只有一次是比較危險。Miyah mangal mguy, no, kika mirit mu. Diaq taysang hiya. Ga tjiyal kami, qarsi balay, tjiyal mirit, makan da mirit, 結果一近看，大概不到30公尺，哇，那麼大，這樣子，我嚇了一下，都來，那我應該很多，gisu ga hiya uri. 結果我就把那個，就是這一支槍啊，就準備開槍啊，如果你中槍，我就打你啊。哎，他就慢慢走，我一個越來越來越，大概是差不多50公尺，砰，我就打了，就跑掉了。他哇，他那邊叫，我那的，我們那的。Saw dhiya mnali ku ma 他的夾子，他不動。他這個夾子一插著，他就不敢動了。他是他的寶貝哦，他的武器啊。這個手指啊，你一把，或者那個鋼索一抓到以後，他就不動了，而且等你。哎。那唯一的辦法呢，那怎麼辦？讓他自生自滅嘛，誰敢去接近呢？ Nasi so mha mstrung kumay ya. Manu nanaq isil hiya uri, manu nanaq isil uri, manu nanaq. Niq mhung seediq hiya uri, smbu puniq. Ksuna bale. Ini strung ya, qdriqan dha nanaq, hay strung kumay. Utux ka nimi. Ini ka seediq kumay o. Miisug seediq kumay, wana mbiyax naq nasi so. Kika kumay o, mbahang msqal puniq do, miisug do, ata qduriq do. Ungat hari kumay ka wada uqun seediq o. Kumay o, ksuna hari angal. Ya, niqan kingal duri o. Ni kingal duri. Kumay ga. Ini do hma kumay ga. Mangal sbitaq dha ni tru do. Maha sisi o ida. Smiyus kan. Smiyus. Kiya bi ka kari drudan do, ni ini duwa buun ka qita kumay hini sayang sa ga, rmngaw ka rudan o, suxan o, wada so, wada dha ngalun siida ka kumay sa, uqun ta siida ka hiyi na, naqah ka uqun sa ha, aji ka hiya bale uqun ka sa ha, ni hiyi na msa ga, ni kay so kumay ni o, bale bi mkla bi sknux ana manu, nai so niqan ka seejiq gisu slalih sa siida uri do, hiya nanaq wada isin do o, nai so bale bi wada smbu hyaan uri do, rmngaw ka drudan, aji ka mha malu ka kndsan su da msa, ni ungat seejiq ka wada mthuq bale so ni malu ka uda daha o, so ni ka gaya nga ixan kiya ha. Kay so quri so qita kumay hini sayang o, smkuxul bale mtaqi isa ni ni, iya sa thri msa, ni hiya o ini iya mkan ka hiya uri. Wana na mkan mha so ming uqun sa siida o, aji do gisu daan ta mhri sa siida o, aji do gisu daan ta mjiyan sa siida do, kika mhiyu msa o kumay ga. Rmngaw ka rudan uri, so kumay ni o mdka, ida so ida nkiya ka hiya o mdka seejiq ha. Ida so ida nkiya hi kana, ni hiya o kmlawa balay dgiyaq ka hiya, dka so utux dgiyaq sun, natan 2008 ka quri knudus na uri. Sangay ta cicil ni iyah ta kiya duri hug.